Daut es uk waut Nieet. Wie sajen emma, daut kjanen wie aul. Oba weetst wuarom daut es waut Nieet? Because daut es something, waut wie ea aundasch jelieet haben. Un daut jleich ekj. Ekj jleich daut, wan ekj waut Nieet kaun kjanen lieren. Yes. Ekj weet daut, ekj kaun een Stekj waut en mie es, oba emma wada soon Wuat. I don't know wie junt daut deit, oba met mie deit daut emma wada un wada hia. Amen. Daut fangt jiedet Mol aun doa. Ekj deed dit Leet hia, soo waut wie hieren. God is so good. Daut deit daut sajen, I am healed, I am whole, and I am free. Aul daut sajcht daut doa un soo. Un dan saj ekj bloos, ekj kaun bloos feelen en mie, ekj mott noch väl mea äwa mie spräakjen. Un dan ekj wada, I am healed, I am whole, I am, no, wuarom soo väl? Because ons Mul haft Läwen ooda Doot. Yes. Un wan wie daut dan äwa ons spräakjen, waut deit daut dan? Daut jeft Läwen. Amen. Un wan daut Läwen jeft, dan fangt daut aun to veendren. Dan mott ieescht Läwen jäwen, ea daut kaun veendat woaren. Väl Menschen kaust die bliewen räden to die. Daut hieet sikj daut soo aula foadich. Oba weetst du waut? Daut es, wan du hast bloos heete Loft ut dien Mul rut jeloten. Because daut woat nich Läwen en die oppbuen. Dee schlieten de Summer too, de Däa es too, du kaust nich Läwen nämen. Un wan du nich Läwen nämen kaust, weetst du waut, onse Wieed to dän Mensch, daut es Doot. Yes. Un wan daut Läwen dit es, dan kjemt daut ieescht nenn, läft daut opp, woat daut werkjlich, opp eemol hast du, sitst du doa, dee kjricht Frucht. Jo. Dan opp eemol woat daut veendat. Väl Menschen, wie sent hia ver, wie haben met Menschen jedealt, daut sitt hia unja, daut deit nuscht. Stell lot opp eemol hast du, sitst du doa, dee kjemt Boom aun. Waut jie jleewen, jie daut, waut Jesus dee hia ver sikj soo jefeelt haft? Dee 12 Pensels, waut hee hinja am haud, dee jinkj mie nuscht to lieren. Like, jrods haud hee daut jewäsen, woo väl Wunda hee deed. Un dan hauden see wada Angst. Jrods haud hee jesajcht, waut hee aules deed, dan flautren see wada un dochten see, daut wia aula ut. Eemol haud hee 5000 Stekj Voda jejäft, Äten jejäft. Näakjsten Dach jleewen see, wudden aula doot haben. Een poa Doag wieda, nich näakjsten Dach. Wuarom? Because de Menschen, dee klikjt daut nich. Un Jesus must dan äwa un äwa un äwa räden, opp eemol kjeem daut Läwen en dee nenn. Un dan nu daut, waut deed hee dan? Dan wia doa opp eemol een Wartel, dee wia bennen un dee nich mea schaden. Dan wia doa Läwen. Un wan doa Läwen es, dan deit dien un mien Läwen veendren. Yes. Soo, ekj well haben, daut Gott sien Wuat saul Läwen en mie nenkomen. Yes. Daut saul nich passieren. Daut saul Läwen sennen. Wan daut Läwen es, dan veendat daut. Ekj weet nich wuarom. Oba ieescht om en hia bäden. Dan säd Gott, Christina, du sest een Toonbäd. Un Gott well somebody een Toon derch die räden vondoag. Un ekj jleew, somebody haft sikj, like, aul jewist, oba waut du een Toonbäd? Kaun ekj nich goot Spaunsch, jo. Ekj, Orababa shekerele ni sana makina maha. Ire baba sherele de kesene manai. Ire baba shere mahama kiserele de manai. De Diestanis, waut rom es, dee mott doljebroaken woaren, daut daut Licht mol doa kaun derchschienen em Nomen von Jesus. Daut wie nich mea woaren Menschen Forcht haben, oba Gottes Forcht. Yes. O rababa shera baba kina mana. O sakabala da shera mama kina maha. Un wan wie kjeene Menschen Forcht mea woaren haben, bloos Gottes Forcht, dan woat de Diestanis schadren. O sakana ma shera la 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 la. O rababa sheka sera la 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 la. Ira baba shera la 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 la. Un wan wie de Stemm woaren opphäwen, de Diestanis woat schadren. Wie woaren nich doa stonen un sajen, de Weis Jeist es aum veloaren. Dee woaren schadren, dee woaren veieet, wan wie woaren räden, wan wie woaren met de anointing, met de Krauft komen, waut ons Voda von ons haft. O rababa shekerele na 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 ma ne sere la la rababa. O rababa shekara la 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 la. O la baba shekaka ne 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 sere le le rababa. O rababa shere le le ra na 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 sere le na na na. Thank you, Jesus. O rababa shekerele na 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 na. O sakala baba baba. Halleluja. O rababa shere na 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 na. O sakala na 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 she na na na. Oh, la baba shere baba kina mana sere ne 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 ne. Aule Wenj woaren dol jebroaken em Nomen von Jesus. Aul de Wenj, waut oppjebut sent von Soton, von Relijoon, dee woaren dol jebroaken em Nomen von Jesus. Oh, rababa shekere ne na na na. Oh, hababa sekere le le re baba. Oh, rababa shekere le na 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 se na mana. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Oh, rababa shekabale le na na se na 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 na. Oh, sakabala na shera na na na. Wan irjentwäa vestonen kaun, lajcht daut ut. Gott sien Wuat sajcht daut. Du best bloos, du sajchst bloos, de Kjist es raufjekomen. Miene Jeboten sent en junt nenjekomen. Halleluja. Dee sent en jun Hoat nenjekomen. Dankscheen. Un ekj well han, jie sellen uk kunnen läwen, waut ekj en jun Hoat hab nenjeplaunt. Dankscheen. Hee sajcht, ekj sie raufjekomen, ekj sie en junt nenjekomen. Soo aus de Jeboten wieren opp Steena jeschräwen, soo sent dee nu en jun Hoat oppjeschräwen. Dankscheen, Bruda, näm daut aun. Un dan hia ekj een hoadet Wuat. Hee sajcht, du sajchst doa soo, sajchst du, oba de Akjs es hanjelajcht bie dän Boom, dee woat nich väl Frucht brinjen. Mie jeit daut deep. De Akjs es hanjelajcht bie dän Boom, waut nich väl Frucht brinjt. Jesus well han, wie sellen Frucht brinjen. Wie woaren ons hanjäwen. Un dan sajchst du, de Leew es iernst. De Leew es wichtich un de Leew es bennen, deep bennen en ons. Wie sellen dee nich tooschluten en ons. Wie sellen de Leew loten schälen. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa dit, fa waut du sajchst. Dankscheen, Herr. Thank you, Jesus. Aule Diestanis woat rutkomen. Aule Diestanis woat rutkomen. Halleluja. Halleluja. Thank you, Jesus. Ekj bäd krakjt nu jrod von jieda Meen hia, daut nich eena woat en Angst hia rutgonen wäajen aufjehakt woaren. Un jieda eena woat entscheiden, ekj woa mien Läwen gaunz en Gott siene Henj jäwen un ekj woa Frucht brinjen. Yes. Em Nomen von Jesus Christus. Daut Gott sien Plon es, daut nich eena veloaren jeit. Daut jieda eena woat sien Well kjanen lieren un sien Well läwen. Un Gott woat never mea velangen von die, aus du doonen kaust. That's right. Oba rein aules, waut hee en sien Wuat sajen deit, waut wie sellen sennen, daut haft hee mäajlich jemoakt derch sienen Sän. Yes. Jesus Christus kjeem daut mäajlich to moaken. Un em Nomen von Jesus, wie sajen, wie stonen opp met de Krauft, waut ons Voda ons jejäft haft. Un wie woaren gonen un wie woaren nich von dee sennen, waut Gott woat utspieen, doa waut de Läwen sent. Halleluja. Wan doa irjentwäa es, waut sikj soo feelt, waut von die aun es Läwen jewast, du kaust krakjt von die aun, krakjt von die aun motst du doonen un verwoats gonen. Yes, dankscheen, Jesus. Yes, dankscheen. Dankscheen, Jesus. Halleluja. Weetst du, wie wudden emma soo jieren jlikjen. Ekj weet nich, woo jie doonen. Oba ekj wudd emma soo jieren jlikjen, especially wan ekj hia wia en Tung räden ooda bäden. Wan Gott mie daut sajcht, daut waut to räden, dan, ekj wudd jlikjen, must de goode Dinja emma aula rut hoolen. Daut sent aules goode. Daut sent aules goode Dinja, oba weetst du waut? Säwen Jemeenten wieren Openboarunk. Un Gott deed jieda Jemeent säd Goodet von dee. Oba bloos eene Jemeent säd nich, dee sullen nich omendren. Sas Stekj von dee säden, see sullen sikj omdreien von de Dinja, waut see deeden. Un wan Gott sajen deed, daut wie sellen Frucht brinjen, daut wie sellen mea gonen doonen, daut wie sellen gonen doonen, weetst du waut, dan woa wie nich trigjbakjen. Dan woa wie gonen doonen, wiels daut es waut Goodet, waut doa rutkomt. Daut es waut Goodet. Un ekj hia daut soo kloa, daut wia eefach kloa, waut see daut sajen deed. De Akjs es reed. Un weetst du waut? Wie doonen nich ut Forcht gonen, wie gonen daut läwen. Amen. Weetst du waut, daut es soo väl Goodet fa ons. Yes. Wie gonen utläwen. Amen. Ekj well gonen läwen. Ekj well gonen, daut daut mie schälen kaun. Un weetst du, ekj kjrie soo dise Dinja uk, veleicht Menschen es daut nich normal, sent dit. Oba weetst du waut, en de Bibel wia daut gaunz normal. Amen. Besonda en de niee Kjoakj, de ieeschte Kjoakj, säd hee, wan wäa en Tungen räden deit, dan haft wäa daut utlajen deit, oba uk nich aula toojlikj en Tungen räden, because dan woa jie confused woaren, de Maun sajcht. Oba wan jie doonen daut eena en Tungen rät, ooda lajcht daut ut. Weetst du waut, wie doonen daut väl to weinich hia. Jo. Daut woat aul auffaulen. Jo. Un ekj hia daut ieescht aun, wan wie hia to worshiping, dan Christina soo von de aundre Tungen bäden, un wie, somebody woat daut utlajen. Un daut woat mea passieren. Wie woaren profeetisch räden un en Tungen bäden, because wie wellen daut, waut de Bibel sajcht. Wan wie daut woaren utläwen, eena saul mie dit sajen, wie woaren dän Säajen kjrieen. Amen. Halleluja. Ooh, God is so good. Jo, ekj jleew, wie haben soo väl goode Dinja von die hia, oba weetst du waut? Ekj well noch een gaunz kort Dinkj von die räden. Ooh, alles. Un wie haben von een Dinkj to räden, wäajen jie aula hia sent. Ekj jleew, jie sent aula wada oppjefrescht. Aula met reed, oba ekj well von een Dinkj räden. Dit Dinkj jleich ekj aula von to räden. Waut woat Himmel sennen? Oba weetst du waut? Dee woaren rein aula goot vefieren, waut ekj well vondoag sajen. Ooh, alles, weetst du waut? Wan ekj well vondoag met sajen, waut Himmel woat sennen, because daut jeit nich aundasch, daut Himmel mott soo daut sennen, because Menschen sajen von, jo, dit es waut opp Ieed es. Soo, nu woa wie sajen, Himmel es, okay, dit es waut ekj jleew, Himmel woat sennen. Okay, nu woa wie kjlien bät sajen. Hia es dit, go wie nenn, hia es de goldne Puat veleicht, nich, go wie nenn. Un dan go wie een kjlien Enjstje, doa sett eena opp een Foastool. Em Himmel. Kjlien Enjstje wieda, doa es eena met Schräf. Kjlien Enjstje wieda, doa sett eena, ach, dee Mensch, dee haft Sockakrankheit, haft een Been opp. Haben see aufjemoakt. Kjlien Enjstje wieda es een Blinda. Kjlien Enjstje wieda es een Stomma. Kjlien Enjstje wieda es eena, haft de scheewe Näs. Kjlien Enjstje wieda es eena, haft Buckweedoag. Kjlien Enjstje wieda, doa licht eena un dee stänt, es voll beese Jeista. Kjlien Enjstje wieda es eena, dee sajcht, hee lut Gruss aun dän Dokta. Because de Dokta woat am heelen. Jo, weetst du waut? Un de beese Fient, dee sett opp de aundre Akj un sent, wäm daut kaun heelen. De Maun, soo waut hee woat de Ieed kjrieen. Dit hieet sikj aula fromm. Oba dit es woo de Menschen vondoag läwen. Dit es woo de Menschen vondoag läwen. Horcht, waut daut sajcht en Matäus 6, Varsch 10 sajcht daut: Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Dit Jebäd haft jieda eena jebät, like, aul jebät. Veleicht 100 Mol, 1000 Mol haft hee dit jebät. Lot dien Wellen opp Ieed soo woaren aus em Himmel. Oba nä, dee kaun nich jeheelt woaren. Jo, dee jeheelt woaren, weetst du, waut de beese Fient to doonen haft. Oh jo, de beese Fient deit Menschen heelen. Nu, oba dän de Credit hia. Jo, oba daut es waut em Himmel es. Because du sajchst, dit es waut hia opp Ieed schauft, dan mott em Himmel uk soo sennen, nä? Like, opp Ieed, ekj denkj nich Spos, dit es waut vondoag es. Un mie es dan doot, wäa daut sajen deit. Oba weetst du waut, wan daut nich mea daut Wuat Gottes aufleent, ekj jleew daut nich. Oba de Menschen, dee gonen soo doot vondoag rom. Weetst du waut, un daut sent groote Mana, un dee gonen sikj rom, un dee puchen sikj rom, un gonen äwa aundre Menschen räden, waut von de beese Menschen daut sent, waut dee jleewen un sikj entscheiden, daut dise Bibel Woarheit es, un sajen, daut es von Diewel. Un mie es dan doot, wäa daut es, aus daut, dee emma opp dise Ieed es, aus daut sajen deit, wan dee jleeft, dise Bibel es nich Woarheit, lot dän uk jleewen. Jo. Dee kjennen äwa mie räden, soo väl aus dee wellen, un dee kjennen sajen, waut de Bibel sajen deit, daut see jleewen dan, daut et meent daut, un wan de Bibel daut nich sajen deit, soo dan jleew ekj daut nich. That's right. Amen. Weetst du waut, em Himmel woat kjeena sennen met beese Jeista. Nich eena. Un weetst du waut Jesus sajcht? Jesus sajcht, ekj doo bloos daut, waut de Voda mie sajen deit, daut doo ekj. Yes. Wan nu sajen see, jo, oba daut es wäa Jesus wia opp dise Ieed. Daut es wäa Jesus opp dise Ieed wia. Oba wie doonen nu, wie wellen nich bloos daut doonen, waut daut Wuat sajen deit, un daut es nich bloos jeistlich. Okay, daut es bloos jeistlich, daut es nich mea soo himmlisch, nä, daut es aul aum Hoat, weetst du? Weetst du waut, wan daut Hoat aufleent met daut Wuat Gottes, dan woat et sikj dan utwiesen en ons Läwen. Yes. Oh my goodness, dan woat et sikj utwiesen en ons Läwen. Un ekj well die vondoag sajen, waut woascht du entscheiden? Menschen, ooda daut Wuat Gottes? Wan daut Wuat Gottes daut sajen deit, wan ekj daut noch nich aula seenen doo, un wan Menschen daut sajen deit, wuarom brukt dee ne Brell, wuarom deit dee dise Dinja, weetst du waut, daut es mie een Dank. Ekj jleew, daut woat daut Wuat Gottes sajen. Ekj jleew, kjeena em Himmel woat ne Brell opp haben, oba ekj hab noch ne Brell opp, dee ekj noch nich fein seenen kaun, oba ekj saj, een Dach woa ekj kjennen fein seenen. Yes! claimen, waut daut Wuat Gottes sajcht. Wan dee sajcht, ekj doo bloos daut, waut mien Voda sajcht, dan waut meent daut dan? Waut meent daut dan, wan Jesus es dit, well ons mol aunloten. Wan Jesus es dit sajcht, ekj doo bloos daut, waut mien Voda to mie sajcht. Lot junt mol aun. Lot junt mol aun. Ekj doo bloos daut, waut mien Voda to mie sajcht. Halleluja. Daut meent, daut dän Voda sien Wellen opp dise Ieed es Menschen heelen. Amen. Daut meent, dän Voda sien Wellen es, daut Menschen sellen beese Jeista utdriewen. Yes. Daut Menschen sellen frie woaren opp dise Ieed. Yes. Oba waut deed Jesus daut mieeschte opp dise Ieed? Daut es, waut hee deed, un daut es, wäa Gott es. Yes. Gott es dee, wäa Jesus wia. Aha. Wan daut nich es, dan es someone met dit Wuat oajch. Jo. Weetst du waut, dit Wuat es nich oajch. Un ekj well die eemol sajen, ekj well dit bloos von die ons kort sajen, eejentlich sie wie aul eene goode Tiet von die aun, oba doa, wie räden doavon. Kjikj mol, em Himmel mott irjentwaut Schlajchtet sennen, wiels dee sajen, een Mensch met Krankheit, dee deit Gott veharlichen. Okay, de Mensch sajcht, well, ons Kjint, daut es soo sea krank, daut haft soo lang jeläft, oba weetst du waut, Gott haft mie jewäsen, daut ons Kjint, wan daut soo krank es, daut es because de Elren sellen sikj bekjieren, doawäajen haft daut Kjint soo lieden. Weetst du waut, dan mott daut em Himmel uk soo sennen, because daut es dän Voda sien Wellen, un wan dän Voda sien Wellen saul opp Ieed daut jedonen woaren, waut em Himmel, dan mott em Himmel uk kranke Kjinja sennen. Jo. Nä, soo es daut nich. Em Himmel sent nich kranke Kjinja. Oba daut sent nich opp Ieed, oba daut sajcht, dee sellen nich sien Wellen doonen. Un Gott haft daut jedonen. Oba daut es nich soo, daut meent, oh, daut meent Lifestyle, nä? Oh, oba weetst du waut, wie boaren daut eent, ekj daut es hia nu. Un weetst du waut, un doa sent groote WhatsApp-Gruppen, un eent es äwen ernst to been, un ekj well nich dän Nomen sajen, dee beschat sikj meist krakjt, daut Menschen daut jleewen, daut Mensch kaun jeheelt woaren. Oh, Amen. Weetst du waut, daut es kjinjrich. That's right. Daut de Menschen jleewen, dit Wuat, wua ekj opp eemol wäajen een Mensch opp Ieed saj, dit jeft nich mea, nu woa ekj dän Mensch gonen horchen, waut dee sajen deit. Weetst du, ekj sie nich en soone Grupp benn, ekj well daut nich. Oba ekj hab von aundre hia, waut doa benn sent, een Deel waut dee sajen, waut dee aules sajen deit. Un weetst du waut, wäajen mienen Nomen haft dee kunnen eene Grupp moaken un haft väl grulich väle kunnen aunräden. Oh, okay, daut es okay. Ekj well nich äwa ernst, because ekj haud nich Sport met dän, oba ekj saj bloos, dit es waut Menschen doonen. Weetst du, doa sent Gruppen Menschen, soo steit, dee gonen met sikj vetalen, woo Gott Menschen krank moaken deit. Weetst du waut, un mie brunt daut benn en mie, wan ekj Gott soo steit nämen doo, daut Gott soo een Mensch es. Jo. Oba soo schwind aus dee dise Bibelvarsch han, waut dee jieda Dach bäden doonen, waut dee sajen, dan lot Gott sien Wellen opp Ieed soo jedonen woaren aus em Himmel, du kaust die dan nich aundasch jäajen, aus dise Bibelvarsch, wan dee opphieren met bäden. Yes. Jo. Because Jesus säd, daut es dit, de Jinja kjeemen doa han, un dee sagen, eena säd aun Jesus. Du hast kjeenmol, daut de Jinja soo dit säden un säden, hey, waut es hia opp Ieed gonen, ooda waut schaufst du opp dise Ieed, ooda waut jeit die opp dise Ieed? Oba eena säd, waut de Jinja opp ieescht hinjaraun wieren, daut wia, dee sagen Jesus bäden. Dee sagen Jesus met däm Voda Jemeenschoft han. Un säden, dee somewhat es met Jesus en däm benn, wan dee met däm Voda Jemeenschoft haft, daut es waut aundret aus wan aundre Menschen bäden doonen. Soo, dee kjeemen no Jesus un säden, daut es dit: Jesus, lia ons mol bäden. Because wie seenen daut, wan du met Gott, met däm Voda Jemeenschoft hast, du deist gaunz aundasch aus wie aule doonen. Soo, woo sell wie bäden? Weetst du, waut Jesus dan deed? Weetst du, en Hebräisch sajcht daut, daut es dit: Jesus schrie loos. Daut es waut en Hebräisch sajcht. Weetst du, wie jlikj emma soo, Jesus haft jesajcht: Unser Vater in dem Himmel, dein Name werde geheiligt. Weetst du, daut es waut wie väl jleewen, oba lot mie dit sajen, dit sajen, dee haft jeschräajen. Un ekj hab mol fuaz een Bilt em Kopp, okay? Okay, daut sajcht, doawäajen sell jie soo bäden: Ons Voda em Himmel, dien Nomen saul heilich jehoolen woaren. Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Yes. Dit saul ons mol nensinken. Wan dit es waut Jesus sajen deed, dan es somewhat met ons Menschen oajch. Jo. Because somewhat es daut, daut Menschen aul dise Dinja, waut opp Ieed han aules proowen enenn to dreien, daut brukt nich mea veendat woaren, sonda woat Gott derch dit veharlicht woaren. Weetst du waut, wie wellen nich veendren, oba Gott saul veharlicht woaren derch daut, soo dan mott et rajcht sennen, waut wie doonen. Okay? Wan wie nu sajen, nu, een Mensch haft hia soo dree, vea Läwen haulf doot nenn, un dan, wie kjennen nich sajen, wan wie bäden dan fa dän, dee woat veleicht nich fuaz jeheelt, soo wie wellen nich to Schaund gonen, dan mott wie dit sajen, wiels dan woat Gott veharlicht woaren derch daut, dan hab wie goode Wieed opp dän sien Nopp jeschmäten, dan woat dee sikj veleicht met goot feelen un kaun no Hus foaren. Wie haben bitterlich sea Angst, daut ons Nomen opp dise Ieed woat opp eemol een kjlien bät dunkel woaren. Weetst du waut, wie haben nich jewoagt to sajen, daut Jesus heelen deit, daut Jesus dee es, wäa hee jesajcht haft, daut Hebräa 13,8, daut sajcht, Jesus Christus es deselwja jistren un vondoag un fa aule Eewichkjeit. Wie haben nich daut jewoagt to sajen, lot mie dit sajen, John Wall sien Nomen woat opp dise Ieed aufjelascht. Jo. Wuarom? Because Menschen, dee beschnarzen sikj, wie see sajen, daut jeft et nich. Okay? Because dee sajen, wan daut soo es, wuarom brukt John Wall dan noch eene Brell? Wuarom deit hee dan assistieren? Wuarom deit hee dan assistieren? Wuarom deit hee dan assistieren? Wäajen dee wellen Sambel haben, dee wellen dän Heiljen Jeist seenen to explainen, enne Städ am to vetruen. Jo. Un ekj hab mie jesajcht, even wan ekj Krankheit hab, even wan ekj Räajenweedoag hab, even wan ekj Koppweedoag hab, whatever ekj hab, ekj jleew dan noch, daut Gott sien Wuat Woarheit es. Jo. Halleluja. Ekj kaun nich no daut gonen, waut ekj mie seenen doo en mien Läwen. Ekj kaun no daut gonen, waut doa jesajcht worden es, daut es Gott sien Wuat. Yes. Oba weetst du, Menschen wellen aules eene Explainung haben, dee wellen aules haben, daut saul soo dit sennen, wan daut nich soo dit es, dan mott something oajch sennen. Un weetst du waut, ekj hab väle Dinja jeseenen, waut Gott jedonen haft, un väle Dinja, dee hab ekj noch nich jeseenen, oba weetst du waut, dee woa wie seenen. Jo. Oba weetst du waut, ekj jleew, waut doa noch eena mank es? Kjliena Johanes es doa noch eena mank. Daut saul aula Jesus likjnen. Amen. Ekj denkj, saj ekj aul, wie räden doavon, waut deit Fausten en ons Läwen? Fausten deit daut, mea Jesus un weinja wie. Yes. Un weetst du, un opp eemol, wan wie fausten, opp eemol seen wie daut, daut wie wajchkrupen doonen, un Jesus kjemt nenn, un dän sien Licht fangt opp eemol to schienen, daut wie nich mea soo wichtich sent, wäa wie opp dise Ieed sent. Jo. Un daut es krakjt dit Jroots. Du un ekj motten daut endoont sennen, waut Menschen sajen dan äwa ons. Un dan mott wie verwoats gonen. Dan jeit et waut Grootet, daut es scheen. Oba dit noch eemol. Jleew wie daut, waut daut sajcht, daut hee sajcht, dien Wellen saul soo jedonen woaren, nu woa wie ons stellen, wan wie ons hia om dän Himmel dreien, jieda eena hia bennen. Wan de Himmel sitt, dan sitt de goldne Gauss, schmocke Dieren, aules Jesundet, kjeene Krankheit, kjeene beese Jeista, Frieheit, rein denkjen kjennen, goode Eheläwen haben. Doa woat nich een Eheläwen sennen, so don't worry. No, no, goot, goot. Oba goode Leew haben eena toom aundren. Daut woat bäta sennen, yes. Oba Kjinja un Elren sikj lieden kjennen. Daut es waut daut es, waut wie em Himmel een Bilt haben. Jo. Okay, nu haben wie daut Bilt. Mott däm Voda siene Uagen. Mott sajen, dit es waut hee sajcht, waut hee opp de Ieed well haben. Un wan daut soo es, dan mott something jeschehen. Jo. Un weetst du waut dan, wan et nich soo es, wan dit aula Gott veharlichen deit opp dise Ieed, dan mott et doa em Himmel uk sennen. Un ekj saj daut noch eemol. Dan mott et doa uk sennen. Jo. Dan mott et Kjräpels sennen. Dan mott doa Zockakrankheit, aules daut mott doa sennen em Himmel. Un wie weeten daut, daut es doa nich. Dit waut ekj hia aul säd, dee jieda eena hia bennen, dee wia sikj 100% secha, soo es nich em Himmel. Jo. Ekj jleew, doa wia nich eena hia bennen. Doa mucht een gaunz kjliena Schoo, ekj saj, jo, soo, soo, ekj well nich, weet mau noch aules. Oba weetst du waut? Dee waut kjliene Kjrade es, dee wia gaunz krakjt un soo es nich em Himmel. Jo. Nu woa wie daut Bilt opp Ieed oppdreien. Daut Jesus säd, dit saul opp Ieed sennen. Un wan daut es, woo, okay, dan mott something jeschehen. Okay, weetst du waut? Ekj woa et hia nich väl lenja moaken, oba eena sajcht, de Jinja, dee hauden no Velangen jelieet, oba daut wia een poa hundat Joa, daut dee lieeden, een Sonda saul hia opp Ieed een Rikj oppbuen. Daut Jesus saul een Rikj oppbuen opp dise Ieed, de Messias. Weetst du, nu kjemt de Messias opp dise Ieed nopp, Jesus Christus. Un nu sajen dee, wua es daut Rikj? Because dee worden vefolcht von de Reema dan, krakjt en dee Tiet. De Reema äwaneemen dee un dee worden sea vefolcht un aules. Oba nu opp eemol hastich, emma wada un wada un wada fruagen dee Jesus: Wanea woascht du mol dien Rikj hia oppbuen? Wan wie luren no eenen, dee woat hia opp Ieed fighten. Waut je dan wia, es dit, en Lukas 17, Varsch 20 sajcht et dit. Dit jlikjt Jehovah Witness, nä? Oh, man. Jehovah Witness, wan du soo bie die hast, läs die mol dise Varsch äwa. Woo, dan flautren dee. Jo, daut haud ekj jedocht. Jo, ekj jleich Jehovah Witness. Oh, waut saj ekj? Dee wieren emol bie ons un dan haud ekj Stoot vetalt. Un dan wullen dee foaren. Ekj säd, ekj hab noch emma Tiet. Ekj säd, "Well wie lenja?" Ah, no, see wullen nich. Soo, hia sent wie, kjennen wie mol no ons komen, säden see. I don't know wuarom, nä. Soo, okay, daut sajcht et. En Lukas 17, Varsch 20 sajcht et: Aus hee eemol von de Farisäa jefroacht wort, wanea daut Gottes Rikj komen wudd, säd Jesus: Daut Gottes Rikj kjemt nich to seenen. Menschen woaren et nich sajen: "Kjikj, hia es daut, ooda doa es daut", wiels daut Gottes Rikj en junt es. Halleluja. Daut es waut daut meent. Daut Gottes Rikj, daut Rikj, daut es nich nu opp eemol to seenen von buten, daut Menschen dee aules haben, dise haben aula toop un aules. Oba somewhere es daut bennen, daut wie opp eemol seenen, daut Himmel en ons bennen es. Un wan daut hia bennen es, dan doo wie opp eemol aundasch denkjen. Oba weetst du waut, wan daut hia bennen es, wan daut sajcht, waut em Himmel es, dan woat dise Ieed aundasch, woaren du un ekj doa aundasch aunkjikjen. Yes. Näakjstet Mol, wan du em Kjräpel sitst, näakjstet Mol, wan du Krankheit en diene Famielje hast, denkj, doo diene Uagen mol krakjt nom Himmel dreien dee Tiet. Un dan go, un dan läs die mol Matäus, hol diene Bibel, dan woa wie geistlich sennen. Dan woa wie Matäus, werkjlich geistlich. Matäus 6, Varsch 10 läsen. Daut haud wie ieescht aul. Un dan woa wie dit läsen. Daut sajcht et dit: Lot dien Rikj komen, lot dien Wellen opp Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Halleluja. Kjenn wie daut nu aul seenen, daut daut aundasch dreien? Wuarom ekj dit soo väl sajen doo, daut säd ekj ieescht aul. Oba ekj weet gaunz jeneiw, wie sent väl fatpanzje Christen, wie haben aul een bät hia. Oba weetst du waut? Someday woat doa noch aula aunkomen. Soo, daut kaun woll Läwen jäwen. Weetst du, väl Menschen, dee sent soo sea, dee haben soo sea jehieet, un dee schaufen nich, oba doa haben dee nich Rum toom schaufen. Un weetst du waut? Krakjt soo aus met Christen, jo. Dee haben soo sea jehieet un aul, un dee gonen nich met daut schaufen. Dee gonen, soo sea krank, soo sea krank, soo sea fat. Weetst du, dee weeten soo väl von de Bibel, du kaust dee nuscht sajen, du sitst aul jewast. Wan du sajchst, daut de Sambo mol es, dan sajen see, see komen met de Botta trigj. Soo wiet wieda sent dee aus du aul. Oba weetst du waut, daut Läwen leit oba nich mea opp Wuat Gottes aun. Waut meent daut? Dee haben een bät jefräten aun Gott sien Wuat, oba dee haben daut nich jeläft. Läwen, dan deit daut opp eemol soo sikj daut fangt aun aundasch to veendren. Yes. Un woo ekj vondoag met von dit räden doo, ekj well haben, dit saul veendren en ons Läwen. Yes. Nich hia bennen bloos. Weetst du, ekj doo eemol een bät groff Wieed, eemol een bät soo. Oba weetst du, wuarom ekj daut doo? Because mie es daut wichtich, daut Menschen woaren dit oppmoakjsom nämen. Un dee woaren, dee Wieed, dee woaren nich ut dee rutkomen. Jo. Ekj hab mol to Menschen dit jesajcht, wan dee sajen, jäajen mie sent, dan saj ekj, dee sajen mie waut, dan saj ekj, dit woat kjeenmol ut die rutkomen. Wuarom? Dan saj ekj, ach, waut haft dee mie nu jesajcht? Un woo ekj daut saj, dan brent et doa, weetst du? Dan kjrie ekj daut uk mol rut. Oba ekj well haben von die, dit Wuat saul soo en ons bennen brennen, wan wie dise Dinja en ons bennen haben, daut wie dit woaren seenen. Jo. Wie woaren seenen, somewhat es opp dise Ieed, leit et nich opp met däm Voda sien Wellen. Wuarom woa wie daut oppleiden? Weetst du, waut daut gaunz Wichtichste es? Un ekj well noch sajen, daut gaunz Wichtichste es, wan diene Kjinja nich jeheelt woaren, wan du nich jeheelt woascht, du hast een krommen Rigjen, du hast Wee aum Rigjen, dien Buck deit wee, dien Ua deit wee, aules deit wee, oba wan du daut en die bennen kloa hast, waut Gott sien Wellen es. Jo. Dan kaun et noch aula wee doonen, du deist gaunz aundasch met daut haundlen. Yes. Ekj saj nich, wie woaren nu aula onen Wee hia derchgonen. Ekj denkj, kaun ekj, ekj wudd jlikjen eensjemol. Wan ekj eensjemol sea, sea geistlich sie, dan sie ekj bie de Oabeit un schrief mie 100 opp Finja opp. Dan ekj een Wuat, un weetst du waut, daut deit wee. Jo. Oba weetst du waut, wan daut hia bennen enjestalt es, dan es de Wee opp eemol gaunz veaundat. Amen. Jo. Ekj jleich Jesus. Halleluja. Oh, man. Ekj bäd bloos von die aun. Ekj bäd doa un doa. Ekj hab soo sea jesajcht. Somewhere weet ekj daut, daut mott hia bennen aunfangen. Daut hia bennen mott aunfangen. Un dit waut ekj hia jesajcht hab, daut mott hia bennen aunfangen. Wan du Krankheit en dien Läwen hast, ekj well noch eemol sajen, doo daut bloos soo gaunz wichtich, daut hab daut nich soo schwoa met daut de Krankheit saul veloten. Oba hab du daut kloa, wua de Krankheit häakjemt? Hab du daut kloa, waut Krankheit es? Un jo, Krankheit saul veloten un aules. Oba weetst du, soon Mensch, waut daut soo grulich soo schwoa haben, daut ekj nich fa aule Menschen bäd, daut dee nich aule jeheelt woaren. Weetst du waut, dee haben daut äwahaupt nich schwoa met Gott. Dee haben daut schwoa met mie. Wan dee daut mol schwoa haud, daut mol wichtich wia, Gott wia, dan wudd hee eent soo sajen, waut meent dee hia met? Waut sajcht Gott sien Wuat? Yes. Un weetst du, ekj well haben daut soo von die un ons dan sajen, dit saul nich bloos sennen, na jo, de Mensch, dee saul soo un soo doonen. No, waut sajcht Gott sien Wuat fa ons? Yes. Un ekj weet, wan wie daut woaren kloa kjrieen, dan woat daut Läwen opp eemol gaunz veendren. Yes. Weetst du, Petrus, ekj kjrie hia een Bilt von Petrus. Ver Jesus no dän Himmel foaren, dan leet Petrus am stoawen fa aule Menschen, because soo Angst wia hee fa dän sien Doot. Because de Doot wia en däm bennen. Ekj sach dit hia jrod, ekj sach daut. Weetst du, en Johanes 20, doa wieren de Jinja veschlotne Däaren, wiels dee wia Angst, dee waut doa buten wieren, dee wudden an doot moaken. Na, dan meent hee, daut kjemt Jesus doa nenn derch de Däa, dan strakjt hee siene Haunt ut un sajcht: "Fräd met junt." Un weetst du, na lota em Läwen, de Bibel sajcht daut nich, oba dee sajen, Petrus, wan hee dän haud wullt doot moaken, dee haud am aum Kjriez nojenoagen, un haud jesajcht: "Ekj sie nich mea wieet, soo to stoawen aus mien Har. Doot mie äwa Kopp kjriezjen." Weetst du waut, de Doot wia nich mea doabie. Doa wia Läwen, Maun. Dee sach nu waut aundret aus ieescht. Doa wia krakjt daut Massa, krakjt de Menschen, krakjt de Fiesten, veleicht krakjt daut Jäwa, krakjt daut, waut dee ieescht deeden to Petrus, deeden dee nu wada, oba Petrus haud waut aundret en sikj bennen. Yes. Petrus sach nu opp eemol soo, ekj hab Läwen en mie bennen. Yes. Ekj see Himmel. Ekj see Gott sien Wellen opp dise Ieed. Weetst du waut, dan sajcht hee: "Doot mie äwa Kopp un Kjriez nonoagen." Un noagen dee dän aundren, dee dän äwa Kopp, un dan soo sitt hee blau. Oba Petrus haud nu opp eemol soo Läwen en sikj, hee spieed daut nich en sikj. Un doa well ekj daut haben, dit saul en ons sennen, wan Krankheit ooda wan emma aun ons waut nokomt, daut daut nich ons woat äwanämen. Ekj weet nich, aus junt daut klikjen deit. Yes. Ekj well haben, daut saul klikjen, daut saul sennen. Because Trubbels hab wie opp dise Ieed, daut weet jieda eena hia bennen. Oba daut es een grootet, wichtjet Dinkj, waut wie weeten, waut de Voda opp dise Ieed sien Wellen es. Yes. Yes. Dan es Trubbel opp eemol waut aundret bie die. Jo. Dan es nich mea Trubbel en die bennen. Trubbel es buten. Trubbel jript die aun, oba Trubbel es nich en die bennen. Doot es nich en die bennen. Wan du die grulen deist fa dän Doot, weetst du waut? Dan es de Doot en die bennen. Menschen sajen, jieda eena grult sikj fa sienen Doot. Nä, daut deit nich. Wie haben Läwen en ons. Jo. Ekj sach mol eemol, woo Jesus mie holen wull. Ekj sach, daut wia de Dach, Dach kjeem. Un ekj kjeem aus een Licht, kjeem doa rauf. Un ekj kjeem meist bie mie. Ekj sach bloos een Licht. Un weetst du waut? Aundasch stunt bie mie, onse Kjinja wieren doa. Weetst du waut? Ekj haud soo stell, ekj säd: "Komm, komm, komm. Ekj well met, ekj well met, ekj well met, ekj well met," säd ekj. Un weetst du waut? Dan kjeem Jesus noch dicht bie, noch dicht bie. Un ekj haud jrod een poa Menschen vejäft doafäa, de Prädjasch, wia enne Kjoakj doa. Dan kjeem de kjliene Leia, soo stell. Dan sajcht hee bloos soo stell: "John, dit waut du jrod deist, well ekj haben, saust du wada doonen. Vejeff de Menschen, waut dee to die doonen. Un du best noch nich derch opp dise Ieed." Un dan sach ekj de Träd ruttrakjen ut de Kjoakj un dan wada wajch. Weetst du waut? Mie jankat oba betta nich soo met dän Maun. Ekj roa, ekj hab lota doot jeroat. Ekj docht soo, wuarom kaun ekj nich met däm met? Un ekj leech onwahrscheinlich sea un onse Kjinja. Oba weetst du waut? Doa wia something en mie bennen, säd, daut es noch bäta. Doawäajen saj ekj, daut Läwen es doa. Doa es nich Stoawen en ons. Daut nich, wan jie irjentwäm begrowen doonen un jie doonen doa soo een Mensch begrowen. Jie begrowen dän Kjarpa. Okay, de Mensch es, okay, absent from the body, present with the Lord. Dee es ut sienen Kjarpa rutjefoaren en dän Himmel. Wie haben nich Menschen, jo, dee es hia doot, oh, dee woat begrowen. No, hee es em Himmel. Wan eena haft Jesus haft. Weetst du, daut Bilt sitt opp ons aundasch en ons bennen, wan wie himmlisch denkjen doonen. Bie Doodes, bie Kranke, aulawäajen, wua wie sent. Weetst du waut, wan ekj en Kranken foa, dan eenje Menschen, dee woaren veleicht nich foaren. Oba wie foaren latste Staut doa un soo, ekj go nenn, ekj lach. Ekj go nenn, mie jeit goot. De Menschen woaren veleicht denkjen, waut pläacht dise Mensch? Because ekj well nich mea Krankheit seenen. Ekj well Läwen seenen. Weetst du waut? Daut es wada kjlien, daut nich de Mensch von Gott well to lachen. Jo. Because wie haben Läwen en ons. Amen? Amen. Huh, verlesen, huh, verlesen. Ah, ekj leew Jesus. Huh! Na jo. Oh, God is so good. Huh, Jesus, dankscheen. Ekj dank die, Jesus, daut wie die seenen opp dise Ieed. Yes, dankscheen. Un ekj bäd krakjt nu jrod, waut emma Krankheit ooda irjentwaut, wan daut haft ons en ons Läwen bennen daut Läwen jejäft. Daut woat nich jrod trigjkomen, wiels du best de eensje, waut Läwen jäwen kaun. Yes. Waut emma ons enbilden deit, waut en ons Läwen kaun scheen woaren. Daut best du auleen. Un wie jäwen die bloos gaunz de Frieheit. Yes. En ons Läwen must wie gaunz daut aunnämen. Soo, daut wie woaren daut jleewen, waut du sajchst. Yes. Amen. Daut wie daut woaren aunnämen. Wie seenen Frieheit, wie seenen himmlische Dinja. Yes. Soo aus du sajchst hia soo, lot dien Wellen opp de Ieed jrod soo jedonen woaren aus em Himmel. Yes. Jesus, wie jleewen daut, wan du daut sajchst, du meenst daut soo. Yes. Wie jleewen daut, wan du daut sajchst, du woascht nich irjentwaut, du best heut de Loft vetalen. Jesus, du sajchst daut, wan du best de Har, daut wie sellen daut doonen, waut du deist. Yes. Yes. Thank you, Jesus. Wan du aum Kjriez henjen deetst, du jeefst dien Läwen opp, oba du wist daut, waut doa hinja wia, daut wia Läwen. Yes. Du wist daut, waut jekomen deed, du deetst die daut. Soo daut wie kjennen losjerat woaren von dän Doot. Yes. Un du sajchst, wie woaren nich stoawen, wie woaren läwen. Du hast ons daut eewje Läwen jejäft. Un du sajchst, aul dee, dee die oppnämen, jefst du de Macht, diene Kjinja to sennen. Yes. Un nu dank wie die fa. Wie sajen bloos, jo, Jesus, wie nämen daut aun un wie wellen mea soo woaren aus du. Un ekj dank die, Jesus, daut du ons mea Dinja kloa moaken deist. Yes. Derch de Dinja, waut wie läwen doonen. Un ekj bäd bloos, daut wie dän Voda sien Wuat woaren mea un mea kjanen lieren. Yes. Waut daut meent, dän Voda sien Wellen opp Ieed. Ekj weet, daut ekj kjan noch lang nich aules. Ekj weet, daut ekj kjan noch mau bloos jeschmakjt. Oba Jesus, ekj saj jo. Un ekj well mea schmakjen. Yes. Un soo bäd ekj fa jieda een hia bennen, daut dee woaren dän Voda siene Leew bloos mau schmakjen un dee eefach mau aunnämen un daut wie dee woaren kjennen utläwen. Yes. Dankscheen, Jesus. Wie leewen die, Jesus, wiels du daut wieet best. Halleluja, halleluja. Amen, amen. Amen. Woo, God is so good.